Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghormati hak anak-anak. Nah, kita jarang dengar ya. Kita jarang menghormati hak anak-anak. Rasulullah menghormati hak anak-anak. Satu ketika Rasulullah menjadi imam salat, yang jemaahnya ini ada kaum bapak, ada kaum ibu. Waktu dalam mengimamkan salat itu, Nabi dengar baby menangis. Budak kecil menangis. Kenapa budak kecil itu menangis? Tentu saja dia mencari mak dia. Nabi dengar. Kata si anak ini. Nabi pendekkan salat. Nabi baca surah yang pendek. Tak pernah Nabi baca surah sependek itu. Tapi kali itu Nabi baca surah pendek. Kenapa? Sebab Nabi dengar suara anak menangis. Anak itu meminta hak dia kepada maknya. Maka Nabi menghormati hak si anak itu. Subhanallah. Ini kadang-kadang kita, engkau budak kecil tahu apa? Mana boleh begitu? Kemudian juga kita tidak boleh memarahkan anak ke depan orang. Dia ada juga harga diri. Ditengkingnya anak depan orang. Sudah tengking satu hal, malu lagi dengan ini, dua hal, itu yang dendam. Berdendam dia. Nanti aku dah besar, aku tengking, kau jangan main. Jadi jangan heran minta maaf aja. Kalau anak kita ada tengking kita sekarang aja dia. Ditengking juga, peduli apa? Sebab aku pun ustaz besar-besar kena tengkingnya. Kadang-kadang anak di rumah ni besar ni besar kena tengking. Hari-hari kena tengking. Tiba saatnya tengking lah. Di saat kita dah terkengkang, kengkang jalan. Lagi terkengkang dia buat dia. Kita tak bermain lagi. Kita tak boleh buat apa. Apalagi bergantung hidup dengan dia lagi. Jangan banyak cakap, nanti bulan depan tak ada duit, semua tak ada, pergi jalan. Salah siapa? Ayo. Salah siapa? Tahu pun. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. Wahai anak-anak bapak, wahai anak-anak mak, sesungguhnya Allah telah memilih agama Islam. Allah dah pilih agama ni, agama Islam, wahai anak-anakku. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah ialah agama Islam. Pak Haji, Mak Haji di sini mengajar kepada kita. Apa ajarannya? Anak-anak dari awal kenalkan dia kepada Islam. Ya bunayya, wahai anak-anakku. Tengok ni Nabi. Dia tak pernah Din, sini Din. Putra anak Sudin. Si man. Tak pernah. Ya bunayya, wahai anakku, nak sini nak. Walau nama dia Usman, walau nama dia Tiajang, ini sudah nama tak cantik, nama pula Kutip. Sudah dia pungut. Kutip bin pungut, atuknya sampah. Memang sampah pinggir jalan punya. Nah, ya bunayya, ini kata-kata gunakan. Nah, Maji bukan bangga ya berkongsi pengalaman. Kalau rasa baik ikut, tak baik buang. Saya jarang panggil anak saya namanya. Padahal kalau dia berdiri saya tengok gini dia. Tinggi daripada saya. Dah besar. Nak kawin dah, jadi jodoh aja lagi tu. Saya panggil sayang, nak, ya.
baik laki-laki baik perempuan. Nah, ini maknanya bukan saya bangga, wallahu tidak ya, tak bangga. Kalau rasanya baik itu ikut, mari kita. Apa salahnya yang berkongsi yang baik? Biasakan panggil anak itu sayang. Dari mana saya belajar? Nabi lah. Macam-macam nama anak Nabi, tapi tak pernah sebut sianu sendak. Terkecuali orang tanya siapa nama anak, baru saya bilang. Kalaupun dia namanya ada pun, tak saya panggil nama penuh. Saya panggil nama timangan. Nama anak saya itu Ahmad Al-Faruqi. Bapaknya Ahmad Dahri. Mungkin tak tahu juga. Saya jarang panggil Faruqi enggak. Kiki, sini sayang. Itu sekali-sekala kita gunakan Kiki. Nah, jadi saya nampak kesannya akrab sekali. Baik dengan maknya, dengan mamanya sudahlah. Kadang-kadang maknya marah sikit. Kenapa? Dia kadang-kadang pulang pukul, katalah macam sekarang dia pulang pukul 2 pagi, kadang-kadang 3 pagi dia belajar. Asalkan dia pulang lagi itu malam pun dia buka pintu kamar, memang kita tak kunci pintu kamar, dia tengok maknya pun cukup. Kadang-kadang dipegangnya kepala maknya cukup. Begitu akrab dia. Tapi ini bukan dibentuk semalam kemarin, sejak dari kecil. Ya, jadi jangan pelama haji meluat mengenal anak dia, bukan anak kita. Allah, ini aku marah nih. Saya bukan jual package, bukan ya. Berkongsi pengalaman. Macam saya katakan tadi, kalau rasa itu baik, ikut. Kalau tidak, ya tak apa-apa. Nah, iya bunayya, wahai anakku. Lain kalau kita panggil anakku, sayangku, dengan kita panggil din, man, lain. Ya, tak usah ke budak-budak. Kalau ibu panggil suami, nama suami ibu tu Arsyad, ibu panggil Bangsat. Oh, jangan. Berkesan tak? Lain kesan dia. Bang. Itu lain. Yang lumpuh boleh berdiri. Pasal bang. Dengan bangsat. Celaka. Kan beda gak? Beda kan? Itu contoh. Jadi kata Nabi Ibrahim dengan Nabi Yakub kepada anaknya, Allah telah memilih agama. Jadi di sini kita paham bahwa agama itu dikenalkan kepada anak semasa kecil. Belajar sesudah dewasa, bagaikan mengukir di atas air. Belajar semasa kecil, bagai mengukir di atas batu. Kan nyanyi itu. Belajar sesudah dewasa, bagaikan mengukir di atas air. Macam Pak Haji dah belajar, Pak Haji belajar. Ini hari belajar, ini hari lupa. Ini hari belajar. Nek pening mengaji. Pasal apa? Dah lulus. Lulus otak tu. Memanglah Ustaz cakap Ustaz, mengaji ni Ustaz dah tahu dah, tapi tak apa yang mengaji dapat, tak ada apa. Lain tidak mengaji dapat pahala. Dapat pahala mengaji, pahala duduk dalam masjid ni, Allahu Akbar. Itulah. Pahala itu yang kita harap. Justru kata si bapak tadi, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Janganlah kalian mati. Pegang betullah agama itu. Jangan tercabut Islam dalam diri kalian. Allahu Akbar. Di satu buah negeri itu, manusia rusak ni bukan lagi per tahun, per jam.
Barangkali sudah pernah saya sampaikan, setiap 18 menit ada anak lahir tanpa bapak. 18 menit satu, 18 menit satu. Lahir anak tanpa bapak, paham itu? Kemudian setiap 15 menit berlakulah perceraian rumah tangga. 15 menit cerai satu, 15 menit cerai satu. Kemudian 15 menit kemudian pula banyak 15 menit, setiap 15 menit ada yang murtad. Ini bukan kita tuduh, bukan kita menghina, lah, ini untuk kita jadikan pelajaran. Di Malaysia itu, di Bandar Kuala Lumpur itu manusia murtad bukan lagi jumlahnya ratusan, sudah mencecah ribuan. Murtad. Oh, jangan pula bapak kata, ibu kata, saya itu Malaysia, kita bukan Malaysia. Malaysia boleh apa? Jangan. Sebenarnya mereka ini dipublicitikan. Masuk surat kabar, dalam radio, dalam televisi, semua dipublicitikan. Kita di Singapura juga berlaku, cuma tak dipublicitikan. Tak masuk surat kabar, penuh-penuhnya aib lah, itulah. Padahal sama. Dulu kalau sebut Melayu mesti Islam punya. Asalkan Islam Melayu, asalkan Melayu Islam, itu dulu. Betul enggak? Sehingga bangsa Cina tu, kalau ada bangsa dia nak masuk Islam, dia tak bilang masuk Islam, dia kata masuk Melayu. Lo masuk Melayu kah? Maknanya masuk sebab dulu asalkan Melayu Islam, asalkan Islam Melayu. Tapi sekarang Melayu Hindu ada, Melayu Kristen ada, Melayu Buddha pun ada, Melayu Pritingka pun ada. Apa heran? Nah, oleh karena itu pesan, wahai anak-anak anak bapak, tolong biar bumi ini terbalik, biar langit itu roboh, pastikan Islam itu dijunjung. Yang lain jinjing. Junjung wal jinjing. Paham itu? Agama dijunjung, dunia dijinjing. Kalau datang angin tsunami, mana tahu angin tsunami, kita tak boleh mempertahankan yang dijunjung dengan yang dijinjing. Pastinya kita nak lepaskan satu di antara dua. Mana yang lepas? Lepaskan jinjing ini, yang junjung pertahankan. Boleh? Boleh Pak Haji? Pak Haji boleh? Baliklah kita. Selesai. Itu yang mustahak. Betul Pak Haji? Betul Pak Haji? Apa betul? Jawab susah, tak jawab susah. Baik. Am kuntum syuhada'a idh hadara Ya'qub al-maut. Tidakkah kalian memperhatikan, syuhada, melihat ketika